Okay. Ading sa ito na iristoryahan mga ugang, masusungan nyo Lunes hasta Biyernes sa oras na alas 8 sa Buhi Magazine page niya na Facebook. Alas 10 man sa pita sa Ting Villadares sa channel dyan sa YouTube. Bueno mga ugang, sa nakalis na duwang simana, malaribok sa social media yung issue mananangad sa kaisipan niya na lokal na gobyerno naputulon ang natulong kaoy dyan sa social terrace para tugro kaning gymnasium. Mala mga kabuinan ta nagpuuna di sa usad na posta ni atong post ni Juan Maximo sa Spartacus na agukuno yan na isyan na adinganing kauya di puputulon. Last 2 weeks Abril 24, ayan. Nguan na sa survey nga ni mga kabuy na 1.8 1,800 hindi pabor nagpa-survey kita mantang 43 na yu pabor adto di sa Buhi Magazine. Ana LGU Buhi man nagpaluwas ning uring-uding sa balite statement na pirmado ni Municipal Administrator Boots Malaya. Sabi niya, pauno na yu balite tri dyan sa social hall. Ayan uda pa po isyo o kontrobersya. Taan nga amin po, puro man sana hearsay, hearsay ko no, sabi niya LGU. Ano nga amin na magiagiyan sa proseso kinustumanaan. Ayan. Hindi talang paglingawan ang nalambang usad ago diretso. Ayan. Madaling sabi, daman kuno kaustuhan, alagad mga kabuinan, yusang ko ang bayan, kaso Marso 30, 2023, presenting taon, nagpasar ning resolusyon na nagiayat sa napokor na exempted kuno ni ayat ning exemption ana LGU Buhi sa napokor nang permit to cut nya ding tulong baliti nga ni ayan so nagi conflict ana mga statement yung sanggunian bayan nagpasa resolution pero si Municipal Administrator Boots Malaya hearsay kuno okay. Yung mga concerned citizens sa liderato ni Juan Maximo sa Spartacus, ang isa kanaipatngod na si Caroline Kaliskan, nadawa mga arayo din sa na banwaan mga kabuinan, nag-signature campaign na nag-apila, ni apilar kay Mayor Lacoste na hindi pagputulon ang nasabi ng mga balite. Mala ta aaboto na sa 100 sa nagpirma, ag sige pa arugang, sige pa libot niya ding mga para papirma. Si dating Mayor Margie Aguinildo man nagpaluwas ning pahayag ta tinusik baya ni Administrator Boots Malaya sa kanyang uring-uding sa balite. Nagsabi si dating Mayor Aguinildo na kamo anan nasa puder since last year. Sabi niya, you should own both the credit and consequences of your action. Ayan. Sabi ni Mayora, baka na kinarin sa nayo nauumaw kamo, tapos kinatutuyaw, ipituro na ninyo ang iba para sa na-justify asala o di na pag-isipan na aksyon. Ayun, Talagang nag-iageng mga kabuinan, mainit na mainit ading isyo. Saka kabanga niya ding pagkabaranga mga ugang, niya ding buhinan sa nasabi ng isyo sa balite. Usad na Batikanong musikero, agparakanta nag-compose ning kanta, mananangad niya ding balite. Nabantugan ngawan sa social media. Alagad ading nasabi ng kanta niya, kaso Pebrero 23, 2018 pa niya, pinagpanday o kinumpose. Ading nasabi ng mga parakanta, ading nasabi ng parakanta mga ugang, uda iba ading sa atin na idol, na si Elmer Caparanga. Bueno mga kabuinan, si Elmer Caparanga, usad na amigo ko manadi, aga kabats niya tong sa kanaipatngod na subang, na si Caroline, ipinamundagya kaso Enero 27, 1967. Diyan po sa Sitio Marayaga, na famosong Marayag sa Barangay San Buenaventura. Si Elmer mga ugang, agi niya itong difuntong Jupito Fabul Caparanga, ag ni Eleuteria Prima Cordial, ag ikalimaya sa mag-uri-ipatngod na si Grace, Marilu, Joel, Alfonso, ag si Elsie. Si Elmer mga ugang nag-eskwela ning elementarya sa Buhi Central School. High school man sa St. Bridget School, nag-atindir man ning kolehiyo sa University of
University of St. Anthony. Nasud ni Elmer mga ugang ading usad man na buwinan na si Mayet Wafalias Gascon na taga San Roque. Nabiyayaan si raning duwang malagagayon ng mga agin na si Lorna May ag Ella May. Ang nabuhay ni Elmer mga ugang ipinagdedikar na niya sa pagkanta na among naging pagbuhay niya sa kanyang pamilya ninhulita nagpatangran niya sa pagkanta. Puun kasumil 1994 hasta 2021, nag-abroad si Elmer, nagpatangran sa pagkanta pagtugtog sa Bahrain, wadiyo pinaka-primero niyang napuntaan sa South Korea, Papua New Guinea, Jakarta, Indonesia, sa Australia, sa Dubai, and balik iya sa South Korea, ag-adto na ya naoy yung kontrata niya sa China. Sigun kay Elmer mga ugang, aabuton sa 30 kantang buwinan, anapanday niya, arag niya na adinganing balite na nasikat nguan, agupaya kinumpos yung baktasan, magsakoy-sakoy, pagmangno, ag parapukot. Alagad mga kabuinan anabantugan sa marenguan, tanapapanahon, ading kanta niyang balite. Imagine mga kabuinan, adi niya pilaom, na adi magisikatan nguan kaso 2018 pa niya na-compose. Uy na mga kabuinan. Nguan magisikatan palan, tago palan purpose. Yung pag-compose niyang kanta. Medyo ko adi mga kabuinan, baga requiem song, mamunda. Kina mararangag ninyo. Kaya pinagmarayta mga kabuinan na didi sa ato na live stream, i-feature tadawading kanta ni Elmer Caparanga, ana idol niya ding sa ato na banwaan sa kanyang original na komposisyon na balete. Kada paulit ko sa banwaan, pagpasito, piniin ko man. Diyan sa sosyal, di man saya, maski nguwan, buhay pa man. Dakal ng panahon na uminagi, maski unong okasyon, nagiserbi. Dawa ako bagyo, muna ang pirmi, kaoy na puso, napisabi. Malainit, palindungan, ipayakatan, kinagkusasagangan, kinmalapares, paiplian, aditinda, maski nguwan. Ading baliti, sa tuwingan, ipamati, ako usad na minsay, magkaurasan kita permi. Ading baliti, sa buwinan, ipamati,
pag-uusad namin sa kaorasan kita permi. Mga agin niya to muwan kurang naman yung iba nga ni da na sa kinaban. Minsan ading kaoy pipasyaran naging pundasyon sa banwaan